Ҫак ачасем савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, илемлӗ хусканупа, чӑваш ташшипе тӗнчене тыткӑнлама хатӗр. «Эмоци» ташӑ ушкӑнӗ Испанире иртнӗ «Алегри» фестивале хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Грузирен, Италирен, Турцирен, Польшӑран, Нидерландирен, Словакирен килнӗ пӗчӗк артистсем хушшинче чӑваш ачисем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерме пултарнӑ. Ташӑ вӑл ирӗклӗ, ҫав вӑхӑтрах харпӑр халӑх культурине, ун аталанӑвне яр кӑтартакан пулӑм. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ 1500 ача хушшинче «Эмоции» ташӑ ушкӑнӗ хӑйсем чӑваш пулнине мухтанса тата савӑнса кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫак пултарулӑх ушкӑнне ахальтен мар «Эмоция» ят панӑ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, илемлӗ кулӑ ачасемшӗн тӗп девиз шутланать. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ ултӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ ушкӑн Раҫҫейри ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ конкурс лауреачӗ пулса тӑнӑ. Пӗлтӗр пӗчӗк ташӑҫӑсем пӑлхар халӑхне тӗлӗнтернӗ. Нумаях пулмасть вара Испани ҫӗршывӗн Калерье хулинчен таврӑнчӗҫ. Хореографи ушкӑнне ертсе пыракан Петр Пашков каланӑ тӑрӑх, чӑваш ташшине куракансем тӳрех тимленӗ. Ют ҫӗршыв ҫыннисем валли вара ташӑ чӑн та ҫӗнӗлӗх пулнӑ. Финала хутшӑнма сакӑр команда тивӗҫнӗ. Телейлисен шутӗнче Чӑваш Енри ҫамрӑк артистсем те. Испанири фестиваль 10 куна тӑсӑлнӑ. Килтисемсӗр тунсӑхлама вара вӑхӑт та пулман. Унта эпир чӑваш, вырӑс, тутар ташшисемпе тӗнчене паллаштартӑмӑр. Фестивале кайма эпир питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Унта эпир унта пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра эпир тинӗсре шыва кӗтӗмӗр, ҫӗршыв паллӑ вырӑнсене, экскурсине ҫӳрерӗмӗр. Испанине кайнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Эпир унта хамӑр тӑшсене ташларӑмӑр, хамӑр культурӑпа паллаштартӑмӑр. Ку фестивальте тата ытти нумай ҫӗршыв ҫинчен пулнӑ ташӑ ушкӑнӗсем. Эпир вӗсемпе фотографироваться турӑмӑр, паллашрӑмӑр. Пире веҫех питӗ килӗшнӗ. Ҫамрӑксем чӑваш культурин авалхи сийне никӗс пек упраса хӑварса малалла аталантарма хатӗр. Хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ те вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Антон Вовк.